Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten pour sa Mardi le 2 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. In annan nouvo devlopman dan ka Lakour Konstitisyonnel kot de dimoun pe demande ki servi kanabis konman medikaman i vin legal. En zonm Bangladeshi ki'n ganny akize pour trafik imen in ganny large lo kosyon avek plizyer kondisyon. Minis ki responsab pour Labita e Transpor in dir ki proze pour agrandi semen depi Port Launay ziska Cap Ternay pou kontinyen menm si en propriyeter later dan sa rezyon in met lobzeksyon. E Direkter Zeneral Fon Monneter Enternasyonal, Madanm Christine Lagarde, in dir ki bann dispit konsernan komers ek tarif pa pe fer annan lespwar pour krwasans ekonomik global. Nou al lo bann detay aprezan. In annan nouvo devlopman dan ka kot Ralph Volcere in anmenn en ka devan Lakour Konstitisyonnel pour fer ki servi kanabis konman medikaman i vin legal. Nou a rapel ki boner mwan pase, Lakour Konstitisyonnel ti'n rezet lobzeksyon ki avoka Attorney Zeneral ti'n anmennen dan sa ka. Sa ka ti konmans an Zanvye sa lannen par en petisyon ki'n demande ki en dimoun i kapab servi kanabis pour rezon medikal. E Msye Ralph Volcere ti anmenn sa petisyon ankour lo lapar son manman ki annan kondisyon Alzheimer's e ki'n ganny konseye pour servi kanabis pour ed li. Lalwa aktyel i permet en dimoun pour servi en drog kontrole ki'n byen ganny reserse pour rezon medikal. Me i annan serten keksoz ki pa kler anba sa lalwa, an se ki konsern ki mannyer sa lalwa li menm i ganny enplimante. Boner mwan pase, Lakour Konstitisyonnel ti donn Minister Zafer Entern ziska ozordi pour zot vin avek en defans kont sa petisyon. Malgre avoka ki pe reprezant Attorney Zeneral in ozordi demann plis letan, me dan en email ki in anvoy kot Konseye Spesyal Minis Zafer Entern, in dir ki napa sans pour zot konteste sa ka ankour. Avoka Msye Volcere, Frank Elizabeth, in dir ki sa i en bon nouvel e ki en pa devan pour legaliz kanabis medisinal. Ler Biro Attorney Zeneral i dir zot pa pe obzekte, Lakour ti merit fer lord. Fer lord ozordi akoz napa obzeksyon. Selman Lakour in dir, bon, OK, nou a donn Biro Attorney Zeneral ankor en sans ziska le 30 Oktob pour zot dir Lakour kan eski gouvernman pou pas regilasyon pour fer kanabis konman en medikaman vin aksesib pour bann dimoun ki bezwen sa tretman. E Biro Attorney Zeneral in dir dan sa email pour dir Minister Lasante avek Minister Home Affairs, Minis Macsuzy Mondon, pou zwenn semenn prosen pour diskite bann fason e bann regilasyon ki pou ganny pase anba nouvo lalwa ki pou donn dimoun akse avek sa tretman. Alor nou annan en pe en lepa dan sa direksyon ki nou ti pe demande. E dan sa menm ka, en lot dimoun, Alexander Gill, in osi anmenn en petisyon devan Lakour Konstitisyonnel pour menm rezon. Sa i ki dimoun i kapab servi kanabis pour rezon medikal. Li osi, son avoka Anthony Derjacques i santi ki sa i en lot pa dan demars pour legaliz kanabis medisinal. Attorney General in montre nou en email ki'n anvoy kot Minister of Internal Affairs ki kot there is no prospect or need to proceed to defend the case before the Constitutional Court. Savedir zot napa merit pour defann sa aksyon ki Alexander Gill in anmennen, ki son drwa pe ganny vyole dan Supreme Court. Savedir anefe nou'n win. Attorney General pa pou defann nou petisyon devan Constitutional Court. Me nou pa ankor ganny sa dezyenm lord. Sa dezyenm lord se Attorney General prezan i bezwen pran en stance profesyonnel, enparsyal e file sa ki nou apel nolle prosequi. Savedir pa pou proceed dan Supreme Court kont Alexander Gill ek sa de lot akize. Savedir zot devret withdraw sa case deswit e les mon trwa kliyan lib. E se alors le 30 Oktob ki Lakour Konstitisyonnel pou reekout sa ka ankor. Madanm Alexia Amesbury in anmenn Prezidan Danny Faure, gouvernman ek Lotorite Lapwentman Konstitisyonnel, CAA, ankour, an dizan ki son drwa konstitisyonnel pa'n ganny respekte. Sa i apre ki ti'n fer laplikasyon pour en plas dan Komisyon Drwa Imen e son laplikasyon pa'n ganny konsidere akoz i en dimoun ki'n aktiv dan politik. Se Frank Elizabeth ki son reprezantan dan sa ka. I kont Konstitisyon. Akoz presizeman i pe anpes en Seselwa par egzers en drwa pour afilye ek en parti politik, i perdi en lot drwa pour li ganny apwente lo Human Rights Commission. Se sa ki zot pe konsidere. Be an plis ki sa, nou'n dir Lakour fer injunction kont Prezidan Danny Faure, ki rekomandasyon CAA i vin kot li pour li apwent sa bann dimoun, pour li pa apwent okenn personn pandan ki sa case i an kour, e pour CAA osi pa konsider okenn laplikasyon. Mon'n aprann i annan lezot laplikasyon ki'n vin devan CAA pour sa pos, pour zot pa konsider okenn laplikasyon ziska ler Lakour i deside si Madanm Amesbury son case i annan merit oubyen non. E Lakour in dir Mardi, ler nou vini Mardi, zot a ekout nou lo sa pwen, injunction, e zot a pran desizyon lo la Mardi prosen. Zot, konman Lakour Konstitisyonnel, zot kapab pli tar nullify sa, so akoz ou pa esper tou sa prosedir? Sa senpleman en gaspiyaz letan, en gaspiyaz resours, e plis i vin en sitiasyon kot dimoun pe ganny apwente lo sa Human Rights Commission, e tan ki annan en case ki pe pase an kour, ki pe dir pa apwent sa bann dimoun. E menm si Lakour in dir, be nou annan pouvwar, menm si sa bann dimoun ganny apwente, pour nou demen cancel sa bann lapwentman, si sa bann lalwa i ganny konsidere konman pa konstitisyonnel, mwan mon argue pour dir, si sa i arive, sa bann dimoun ki ganny apwente, ou ganny saler tou sa letan, zot bezwen rann sa larzan ki zot in gannyen. Commission, CAA pou bezwen re-advertise sa pos ankor, dimoun pou bezwen re-apply ankor, dimoun pou bezwen re-ganny apwente ankor. E reprezantan CAA, Anthony Derjacques, in osi donn son reaksyon dan sa ka. Mon dir Lakour ki CAA pa pou fer en rekomandasyon pour Prezidan avan le 26 Oktob. Savedir ki mon pe dir ek Lakour, se Lakour i annan 3 semenn pour consider en ruling lo sa injunction provizwar ki Madanm Amesbury pe rode. Annefe, zot annan letan. E depan lo zot desizyon, CAA i a fer ouswa i pa ava fer rekomandasyon avek Prezidan Larepiblik. Si nou go ahead e nou apwent en commission, tou fason sa i kapab ganny deklare null and void pli tar, kekfwa dan 6 mwan. Akoz fodre zanmen oubliye ki kapab annan en Court of Appeal, e Court of Appeal i kapab pran ankor 6 mwan. Savedir nou pa pe mazin zis 2, 3 mwan, nou pe mazin en an. Be Sesel dan sa en an i bezwen annan en Seychelles Human Rights Commission, whilst Madanm Amesbury canvass son bann drwa prive pour li ganny konsidere pour li mont lo sa commission. En zonm Bangladeshi ki'n ganny akize pour trafik imen in ganny large lo kosyon avek plizyer kondisyon. Sa zonm in ganny akize pour fer vini bann Bangladeshi pour vin travay Sesel e pran bann gro sonm larzan avek zot. Sa Bangladeshi 66 an ki'n lo rimann pour sa dernyen 14 zour in paret devan Lakour Siprem apremidi kot son avoka Frank Elizabeth in fer demann pour li ganny large lo kosyon. Prosekisyon pa'n konteste sa demann, me in sit plizyer kondisyon lo ki sa zonm i kapab ganny large lo kosyon, ki enkli en bond 50 000 roupi. La, son avoka ti dir ki sa bann kondisyon i en pti pe tro sever e i ti sit en ka kot en lot Bangladeshi ki ti lo rimann pour menm sarz ki'n ganny large lo kosyon lo mwens kondisyon ki prosekisyon pe demande pour son kliyan. Apre ki ti'n ekout toulede kote, Ziz Ronnie Govinden, ki pe prezid lo sa ka, ti pran desizyon pour larg sa zonm lo kosyon avek serten kondisyon. Par egzanp, i pa travel, i rann son paspor avek Leta, ki pa enterfer ek temwen prosekisyon, ki raport kot Kordgard Santral tou le Lendi, 4 er apremidi, ki pa ganny drwa apply pour okenn GOP pour fer vini okenn etranze pour travay Sesel, ki pa aktiv dan sa lakonpannyen DNS Rising Farm Pty Limited, dan ki i en direkter e ki annan 44% share. Sa, an gro, bann kondisyon ki zot in mete, me la i pou bezwen siny osi en bond 30 000 roupi. Si i kas okenn sa bann kondisyon, son bail pou ganny retire e pou bezwen al dan kaso ankor. Msye Elizabeth i dir ki son kliyan in ganny akize pour plizyer lofans, me pli grav ladan se lofans trafik imen. I dir ki sirkonstans sa lofans i se ki prosekisyon pe dir ki son kliyan in anmenn dimoun Sesel pour travay e in ganny serten benefis finansyel an rezilta sa, e osi annan konplent par bann travayer sa lakonpannyen kot i annan par ladan, ki annan plizyer mwan ki zot pa ankor ganny peye. Me mon kliyan pe dir i dan en lakonpannyen ek de Seselwa. E li, i en minorite shareholder dan sa lakonpannyen. E li pa'n zanmen, zanmen apply pour en GOP pour anmenn etranze vin travay Sesel. Se sa lakonpannyen ki'n anmenn sa bann dimoun travay isi. E nou pe demande akoz sa bann lakonpannyen pa pe ganny anmenn devan lakour, as opposed ki anmenn mon kliyan ki pa'n zanmen anmenn sa bann etranze Sesel, akoz zot pa anmenn sa lakonpannyen dan ki i annan Seselwa ki'n fer sa bann aplikasyon, ki zot non i lo papye, akoz sa bann Seselwa pa devan lakour? Msye Elizabeth in fer resorti ki i krwar ki son kliyan in ganny akize pour fer trafik imen par son bann partner ki dan biznes avek, konman en form malis pour tir latansyon lo problenm ki zot pe rankontre antre zot dan sa biznes. Olye pran en kes sivil anmenn kont sa boug ankour, si i annan problenm dan biznes, i servi lotorite, i servi lapolis, i servi biro Attorney Zeneral pour fer lager son lager ki li sipoze lager. E la ou war en msye 66 an, ki malad, ki ganny dyabet, ki ganny tansyon, in pas 14 zour dan kaso pour nanryen. E mwan, ler kes i ganny pase, mon pou prouve pour dir sa msye i pa koupab sa bann lofans ki zot pe akiz li avek. Minis ki responsab pour Labita ek Transpor, Pamela Charlette, in dir ki proze pour agrandi semen depi Port Launay ziska Cap Ternay pou kontinyen, menm si en propriyeter later dan sa rezyon in met lobzeksyon. Minis Charlette ti pe koz dan Lasanble Nasyonal ozordi, ansanm avek Minis ki responsab pour Imigrasyon, zot ti pe reponn kestyon dirizan lopozisyon konsernan enn dan le de propriyeter sa later Port Launay, en madanm lorizin Ris ki'n natiralize. Dana Prokopieva sorti Larisi e natiralize konman en Seselwa, dan en rankont avek bann zofisye gouvernman semenn pase, ti menase pour pran aksyon swivan desizyon lotorite pour agrandi semen sorti Port Launay pour al Cap Ternay, semen ki pas lo son propriyete. Madanm Prokopieva ti ganny 21 lezot dimoun pour siny en petisyon ki ti pe dir ki lanvironnman pou ganny andomaze apre i ti annan en proze tourizm ki ti pe al fer lo son later. Sa ki sa bann lezot dimoun ki siny sa petisyon pa ti ganny dir, se ki sa madanm ti pe egzize ki semen i sanz direksyon, ki fer i pou bezwen pas dan zalantour en housing estate obor lagrot. Ti ganny donnen nasyonalite Seselwa. Bomaten, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti anmenn en kestyon irzan konsernan sa madanm e sa size an zeneral. Premyerman, kestyon pour Minis ki responsab pour Imigrasyon, Myriam Telemaque, ti konsern lafason ki Madanm Prokopieva in vin en sitwayen Seselwa. Kestyon pour Minis ki responsab pour Later e Transpor, Pamela Charlette, ti konsern sirkonstans ki Madanm Prokopieva in aste sa bann later. Lo kestyon sitwayennte, Minis Myriam Telemaque ti dir ki sete ansyen Prezidan James Michel, le 14 Oktob 2016, de zour avan ki i ti sorti o pouvwar, ki ti rekomande ki Madanm Prokopieva i ganny nasyonalite Seselwa. I ti servi sa seksyon 5(1) Lalwa Limigrasyon, kot sitwayennte i donnen dan trwa sirkonstans: en dimoun ki anmenn loner pour Sesel, rann en servis distenge pour pei, oubyen lo merit. Minis Telemaque i dir ki tou bann demars neseser ti fer avan ki sa madanm ti ganny donnen nasyonalite Seselwa. Resers ti ganny fer lo li, lo toulede, par Financial Intelligence Unit, FIU, e ti napa okenn lobzeksyon pour donn sitwayennte. Mon site, "FIU has conducted a due diligence in accordance with its statutory mandate and has identified no adverse information related to money laundering or criminality at this time, which would suggest the persons are unsuitable or ineligible for the decision to award of citizenship." An plis ki sa, en Police Character Certificate sorti kot Seychelles Police i dir ki annan, ki nothing detrimental, sorry, is known against sa madanm ek son msye. Toudmenm, Msye Ramkalawan ti ensiste pour konnen si zot ti'n ganny en let ou kek rapor sorti kot lotorite Larisi ki endike ki sa madanm i annan en rikord enpekab. I paret ki larepons ti non, zot pa'n ganny nanryen. Kestyon pour Minis Charlette ti konsern later ki sa madanm in aste. Kat kare later ki an tou i ariv 3548 met kare. In annan en bon pe tranzaksyon, me pour fini kont, sa kat kare later in ganny aste lo non kat lakonpannyen. Madanm Prokopieva i annan 50 par, son msye i annan 50 par dan sak lakonpannyen. Lo kestyon lentere sa madanm lo sa proze agrandisman semen ki in obzekte, Lasanble in aprann ki Madanm Prokopieva pa'n zanmen fer okenn laplikasyon kwakseswa kot in eksprim son lentansyon pour fer kek proze lo son later, eksepte ler i ti anvoy petisyon kot i ti dir ki i annan en konsep pour en proze. Pour le moman, nou pozisyon se sa semen pe ganny fer pour kontinyen. Nou annan en retar akoz problenm avek kontrakter ki nou'n gannyen, ki nou'n bezwen retender. Me nou proze semen i kontinyen, e akoz sa i en proze ki distrik li menm li ti demande. E sa petisyon spesifik ki nou'n war i baze plito lo lanvironnman, ki nou pou afekte coastline, e dan sa petisyon, i annan 21 non lo la. Nou pa'n verifye vreman si bann dimoun Port Glaud. Lasanble ti osi aprann ki Madanm Prokopieva ti fer demann pour aste en lot bout later pli tar Anse La Mouche. Gouvernman pa ti aprouve. E dan sa sanksyon, wi, ti annan en adverse comments from SIU, e sa ki nou ti pran desizyon pour sa letan pa vann li, pa pas sa later lo li. Msye Ramkalawan ti fer resorti ki sa desizyon pour pa vann Madanm Prokopieva later Anse La Mouche an rezilta move rapor sorti kot FIU ti ariv byen avan ki i ti ganny nasyonalite Seselwa. Minis pour Lafanmir Mitcy Larue in dir ki Lazans Proteksyon Sosyal i ankouraz tou carer pour pran zot konze otan ki posib. Menm sa, i dir ki annan serten ka kot konsiderasyon i pran pour pey sa bann carer zot konze dan ka kot zot pa kapab pran konze. Me sa i fer swivan lanket ki fer dan sa ka e osi dapre bidze ki annan. I ti osi eksplik polisi konsernan carer ki travay avek de dimoun dan menm lakaz. Minis Larue ti dir sa letan i ti pe reponn en kestyon lo sa size dan Lasanble Nasyonal bomaten. Dapre sistenm Lazans Proteksyon Sosyal, letan en home carer i pran son konze, i bezwen en lot dimoun ki vin ranplas li kot sa dimoun aze kot i ti pe travay. Normalman, bann manm fanmir i idantifye sa lot dimoun tanporer pour ranplas sa carer, e apre zot anmenn zot propozisyon kot sa lazans pour konsiderasyon. Pandan ki sa carer i dan konze, i kontinyen ganny son lapey normal, e sa dimoun ki'n ranplas li, li osi ganny peye baze lo kantite letan ki sa carer i dan konze. Me i annan de ka, par egzanp, en manman ki travay carer avek son zanfan dezabilite, i pa toultan fasil pour sa manman pran son konze, sa akoz sa zanfan parfwa pa oule avek en lot dimoun, oubyen akoz son manman i konn son bezwen spesifik. Dan sa bann ka parler, sa carer i demande ki ganny peye son konze. Me MNA Glacis, Madanm Regina Esparon, i dir ki annan en pe letan ki serten dimoun pe ganny dir ki zot pa pou ganny peye pour zot konze. E sa en sitiasyon ki ti met devan Minis Mitcy Larue bomaten. Tou carer i bezwen pran zot konze. Bezwen pran zot konze otan ki posib. Me i kapab annan bann ka eksepsyonnel. Non pa zis dir li non deswit, me fer serten lenvestigasyon ansanm avek fanmir, e la si i nesesit peye, i a ganny peye. Ankor, i tou depan osi lo bidze ki nou annan. Me lekel ki kapab ranplas carer pandan ki i dan konze? Okenn dimoun dan nenport ki sekter. Dezyenmman, pansyoner ki ankor for, ki kapab travay, si i kapab travay avek son fanmir, nou pa tro ankouraze. Me selman nou kapab osi fer serten leksepsyon. Minis ti osi reponn kestyon lo kan ki sa lapey 5700 e kek roupi pou amelyore pour sa bann paran ki pa kapab pran konze e akoz dezabilite zot zanfan, zot bezwen travay 24 lo 24 avek zot zanfan e ki zot bezwen menm sakrifye en lot lanplwa ki zot ti'n kapab fer e ki pey zot pli byen. Zot kapab osi apply pour welfare assistance. E la nou get zot household income e zot kapab ganny sa. E dezyenmman, zot zanfan osi pe ganny dezabilite benefis ki zot zanfan pe gannyen pe anmenn kot lakour. En lot kestyon ki ti monte ti konsern bann carer ki travay avek de dimoun dan menm lakaz. La Minis ti dir ki dan sa ka, sa carer i ganny en sel lapey. Ki mannyer nou zistifye kantite erdtan i fer ek enn, kantite erdtan i fer ek lot? Ki mannyer? As long ki bann travay ki en carer i sipoze pe fer dan sa lakaz i ganny fer. E i asiste sa de dimoun. San kwa sa dimoun pou ganny li de lapey. Mwan sa vreman unfair. En carer ganny peye 5600 roupi pour travay avek en dimoun, me enn ki pe travay avek de dimoun, a plizyer repriz, i annan bann ka kot tou de dimoun i bedridden e sa carer i pe fer doub travay, me pe ganny peye pour travay avek zis en dimoun. Gouvernman i vini, i donn ou en carer, i asiste en carer pour travay avek zot pandan 8 erdtan. Lafanmir, pour mwan, i devret pe antre, pe anmenn sa adisyonnel ki nou pa pe anmennen. Me osi, anmenmtan, i annan de ka osi eksepsyonnel kot ou kapab dir, i annan, nou regarde, nou baz sa ka, e kapab annan en pti allowance ki donn sa dimoun ki pe fer sa kantite erdtan. Me ankor la, i tou depan lo sitiasyon e sirkonstans. Bann MNA ti osi kestyonn soutenabilite progranm sosyal Sesel, ki enkli asistans sosyal e osi carer, ki zot dir pe kout pei plis ki 1 bilyon roupi par lannen. Sa zafer carer ki ozordi in deborde, in depas nou konpletman, se pa zisteman akoz in annan tro bokou politik ki'n ganny fer avek. Si pou dir i annan politik, mon pa konnen, i kapab wi, i kapab non, me selman mazorite dimoun mon konnen ki pe ganny carer, i bann dimoun ki bezwen en carer. Me i kapab annan labi. Mon pa pou dir napa labi, me apre ki nou'n fini fer nou evalyasyon, la nou a kapab vwar vreman si i annan labi e nou ava retir labi kot i neseser. Bann manm ti osi propoze ki lazans i etabli en rezis dimoun ki enterese pou vin carer, ki ava fasilit keksoz ler pe rod en carer, swa pou anploye oubyen pou ranplas enn ki'n al konze. Bann ansenyan pe zwenn ansanm pour zot konferans ledikasyon. Sa rankont ki fer tou le 2 an, i reyini bann diferan partner parey ansenyan, paran, sosyete sivil e lezot pour diskit lo bann bon pratik e bann defi ki sistenm ledikasyon i fer fas avek. Sete Minis pour Ledikasyon ek Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, ki ti deklar sa konferans ouver pli boner la swar kot lotel Savoy. Sa ti dan prezans Prezidan Larepiblik, bann minis, sekreter prensipal, CEO e lezot envite. Si pou kapab annan sa bon partenarya ant paran, ansenyan avek bann leaders dan lekol, ou bezwen annan plis konfyans. E i kler ki depi plis ki 10 an pase, Leta, gouvernman, pe esey fer fason pou donn plis responsabilite bann lekol, osi byen ki bann paran e tout kominote an zeneral pou travay ansanm pou amelyor kalite ledikasyon e ledikasyon zanfan an zeneral. E i annan bokou travay ki devret ganny fer ankor pou kapab realiz sa lobzektif ki, alafen di zour, i anmenn plis performans zanfan ki pou vin bann fitir zenerasyon. Zisteman, sa lannen, tenm i ki mannyer pou anmenn plis konfyans dan lekol. E zisteman, parey zot in fek antann, sete konsiltan Dokter Michel Rosalie ki ti dekrir lenportans konfyans dan lekol. E touzour lo size tenm konferans ledikasyon pour sa lannen, sekreter prensipal pour ledikasyon, Dokter Odile de Comarmond, i dir ki zot in swazir sa tenm akoz zot vwar ki zot kapab fer plis dan sa domenn e ki si i annan en travay lekip ant Minister Ledikasyon e bann lezot partner konserne, parey bann paran, bann lekol e kominote osi, sa i ava ede anmenn plis konfyans dan lekol. Nou'n sey fer en bon pe zefor pour travay avek nou bann partner kle dan ledikasyon, me nou santi pour dir nou pa ankor arive fer li konmsi dan en fason byen striktire, konsistan, e ki nou kapab konmsi anmenn sa langazman neseser pour fer sa diferans. E byensir, diferans ki nou pe regarde, tou sa partenarya ki nou pe rode, se pour ankadre pli byen nou bann zanfan pour nou kapab ganny sa rezilta ki nou pe rode. E si tou dimoun i koste ansanm pour kapab met zot pti bout, fer sa pti kontribisyon e donn sa sipor ki zot sipoze donnen pour amelyor sitiasyon dan tou nivo, mwan mon krwar nou ava kapab fer en diferans. En group 27 dirizan dan domenn ledikasyon in konmans formasyon pour en Masters in Educational Leadership e zot pou fer sa atraver internet. Sa kour in demare avek sinyatir en aide-mémoire ant Departman Ledikasyon e Liniversite Sesel bomaten kot Sant ICT Liniversite Sesel e sa i baze Mont Fleuri. Se Minis responsab pour Ledikasyon, Jeanne Siméon, e Vis Sanselye Liniversite Sesel, Justin Valentin, ki ti siny aide-mémoire ki osi mark komansman progranm Masters in Educational Leadership. Sa ti dan prezans reprezantan bann partner ki'n travay pour realiz sa progranm, sa Lenstiti pour Formasyon bann Ansenyan, Departman Ledikasyon, Liniversite Sesel, Liniversite Moris e Commonwealth of Learning. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Dokter Odile de Comarmond, in fer resorti ki enn fwa ki bann partisipan i ganny zot masters, zot pou pli byen kapab fer fas avek bann devlopman e sanzman dan domenn ledikasyon e lansennyman. Letan ou regarde en progranm ki'n ganny devlope par bann Small Island States zot menm, konmsi ki nou konn en pti pe bann defi ki bann Small Island States i fer fas avek. Alor sa progranm i ava met li an konteks pour kapab ekip nou bann leaders avek modernizasyon ki pe arive dan ledikasyon an zeneral e dan Pour sa 3 a 4 an ki vini, se Liniversite Sesel ki pou fer sir ki bann partisipan i persevere dan zot formasyon. Dwayenn Fakilte Lar ek Devlopman Sosyal kot Liniversite Sesel, Joël Perrault, in presize ki UniSey i annan en rol primordyal pour zwe pour ki sa bann partisipan i reisi. C'est toujours bien de faire des formations en ligne, à distance, mais c'est mieux quand on est accompagné. Et nous, l'Université des Seychelles, nous serons l'accompagnement, l'encadrement. Nous allons, comment dire, essayer de faciliter pour les étudiants l'accès aux cours, mais aussi leur organisation du temps. De partisipan, Marianne Marie, direkter Sant Formasyon Lagrikiltir, ek Philippe Monti, ki annan anviron 20 an dan ledikasyon, in dir ki zot ekspekte ki sa formasyon pou fer zot vin pli konfidan e konpetan pour desarz zot responsabilite. Etidyan osi, i le management team, kot i konnen i kapab dyaloge, i kapab koz avek, e staff osi i anvi en leader ki la avek li, pour gid li, pour konpran li, dan bann sitiasyon, ler i pe koz ek ou, ou kapab ed li, ou kapab ekoute. E sa training, mon krwar, i pou ed mwan. Deza sa dimoun, sa pou donn mwan plis bagaz ki mon napa. Basically, mon pe ekspekte serten keksoz ki mon ti napa deza, menm apre 20 an dan ledikasyon. E osi, ki mannyer nou kapab revive ledikasyon isi e amelyor li. Mazorite bann partisipan pour sa formasyon a distans i bann responsab lo nivo lekol primer, segonder ek bann sant profesyonnel. Zis pour note ki sinyatir ki'n fer bomaten i osi tonm dan kad aktivite Lasemenn Ansenyan. Direkter Egzekitif IMF, Christine Lagarde, pou vizit Sesel lannen prosenn lo lenvitasyon Prezidan Danny Faure. Vizit Madanm Lagarde e dezyenm revi misyon IMF isi ti parmi bann size ki Prezidan Faure in diskite avek sef misyon IMF isi, Amadou Sy, dan zot rankont bomaten. Msye Amadou Sy in dir ki bann endikater ekonomik Sesel pour sa lannen i stab e IMF in predir plizoumwen menm performans pour lannen prosenn. For next year, we forecast again a GDP growth along the same line, about 3.4%, and inflation hopefully under 5%. So far, again, when it comes to macroeconomic aggregates, because this is really where the IMF's value added is, this program is on track. We also looked at, made recommendations when it come to these investment projects that were announced in the SONA. We are also pleased to see that there is a medium-term financing strategy where the government will rely mostly on off-budget type of financing, meaning that the government remains committed to its target. So it would be through grants, through private-public projects, PPPs. We also discussed the strategy to implement the recommendations of the mutual evaluation report of the ESAAMLG, which was here a few months ago, I think last month, which have to deal with what Seychelles can do to strengthen its framework to combat money laundering, to combat financing of terrorism. E dan konferans lapres apremidi ki ti mark lafen zot misyon, sef sa delegasyon IMF ti osi dir ki annan zefor ki pe ganny fer pour redwir det eksteryer pei, pour fer li pa desot 50% an relasyon avek son GDP an 2021. Msye Amadou Sy i dir ki aktyelman sa in ariv 60%. Det eksteryer Sesel aktyelman i 6.3 bilyon roupi. Me kestyon i ki mannyer bann dimoun ordiner i benefisye avek sa bann lakonplisman ki pei pe fer kan pri lavi i kontinyen ogmante. I understand that The authorities have identified this issue of cost of living as an important one. So there's a number of measures that are being taken. So our job really is to basically think about how these measures impact the overall economy. So let me give you a simple example. If a subsidy is given, for example, for a particular element, typically our advice is, is the subsidy well targeted? Does it benefit the poorest? Does it benefit those that are the most impacted, right? Another type of advice we have also is for the government, let's say, for the fiscal situation to be comfortable enough so that the government can have the necessary tools to take the measures it wants to make. I think overall, the issue is basically just to maintain the course of the good policies that have been made before, but take into account the need, of course, to address the issues of the poorest segment of the society being negatively affected. E nou pou annan plis detay lo sa revi misyon IMF dan progranm News Extra Vandredi. Ozordi, le 2 Oktob, i mark 149yenm laniverser nesans gran dirizan Endyen Mahatma Gandhi. E pour mark sa lokazyon, O Komisyon Lenn Sesel in organiz sa ki zot in apel en omaz fler kot son stati lo sit ansyen O Komisyon Lenn Sesel, Le Chantier. Se O Komiser Lenn Sesel, Dokter Ausaf Said, ki ti diriz sa seremoni kot bann reprezantan gouvernman Sesel, Minis Jean-Paul Adam e Minis Charles Bastienne, ti osi depoz kouronn fler otour sa stati, swivi par lezot envite. Pour rann omaz Mahatma Gandhi, ero papa lanasyon pour bann Endyen, a lokazyon 149yenm laniverser son nesans, bann envite ti swa met en kouronn fler otour likou son stati oubyen anvoy fler lo li. Sa aktivite kot sit ansyen O Komisyon Lenn Sesel, Le Chantier bomaten, i form parti en seri aktivite ki O Komisyon Lenn Sesel pe organize sa semenn. Pour sa lokazyon, O Komiser Lenn Sesel, Dokter Ausaf Said, in fer rapel bann filozofi Mahatma Gandhi, ki osi koni konman Gandhism ou Gandhigiri, ki dir in vin bann leritaz pour limanite. In osi fer rapel ki 11 an pase, an Zen 2007, Lasanble Zeneral Nasyon Ini ti adopte en rezolisyon ki ti'n inisye par Lenn avek sipor 120 lezot pei, pour ki le 2 Oktob, laniverser nesans Gandhi, i ganny adopte konman Lazournen Enternasyonal Non-Vyolans atraver lemonn. Enn bann sitasyon renonmen Gandhi, se ki son lavi i son mesaz. We are actually paying tribute to a personality who shook the very roots of colonialism through his unique method of mobilizing masses through instruments of peace, perseverance, and non-violence. Basically, his three guiding principles we are aware of: ahimsa or non-violence, satyagraha, which is the force born out of truth and non-violence, and sarvodaya, which is the equality and upliftment of all sections of the society. They serve to inspire leaders all over the world. We have examples like Nelson Mandela, we have Martin Luther King Jr., Lech Walesa, Desmond Tutu, Dalai Lama, and the list goes on. So the inspiration has been all over the world, across cultures, across religions, across continents. Bann aktivite pour retras lavi Gandhi pou kontinyen sa semenn avek progranm kiltirel, deba, film e legzibisyon, e tou dilon sa prosen en an ziska son 150yenm laniverser lannen prosenn. E se avek sa ki nou ariv a lafen sa bilten nouvel.